Hér ætla ég að sýna myndir af tveimur afar ólíkum fuglategundum sem eiga þó eitt sameiginlegt. Þær eru báðar vetrargestir á Íslandi. Þetta eru gráþröstur, spörfugl sem mest í skóglendi í norðurhluta Evrópu og austur eftir Síberíu og haftyrðill, svartfugl, sem hánorrænn varpfugl og heldur sig í björgum við sjó. Haftyrðillinn var varpfugl á Íslandi þar til árið 1996 er síðasta parið hvarf úr Grímsey. En gráþröstur er aftur á móti að byrja að verpa hér. Reyndar hefur hann orpið nokkur sinnum áður hér á landi á nokkrum stöðum, en örf og pör eru farin að verpa hér á Norðurlandi og hafa gert í allnokkur ár. Það er þó allt og snemmt að segja til hvort tegundin muni halda áfram að verpa hér, þótt við vonum hið besta. Gráþrösturinn er aðeins lengri en haftyrðillinn, 26 cm á móti 21, en haftyrðillinn er aftur á móti nær tvöfalt þyngri en gráþrösturinn. Gráþröstur sést gjarnan í þéttbýli og kemur oft í garða þar sem fólk er að fóðra fugla, eins og sjá má á myndunum. Haftyrðillinn flýgur einhver hluta vegna stundum inn í land og því miður finnast dauðir haftyrðlar í þéttbýli og til sveita háveturinn. Þessar myndir voru teknar á Akureyri í vetur og síðasta vetur.